O que o mais fácil de fazer é você pedir os amigos. E aí você vai fazer tudo. O quarto livro é você pedir. O quarto livro. Me digam a senha por esse site. Fazer parte do seu nome. Okay, thank you. Daddy, please don't get mommy. Daddy, please. Please come to my phone, mommy. Thank you. Oh, thank you, Daddy, not it. Thank you, baby. Okay, love you, bye. Tend to do what to tell your mom. Does it make a noise or not? No? Oh, that seems good. Man, that's so sad. Robin, I'll show your mom this video one day so she can see what you were like, yeah. Yeah, I'm a kid.